It's time and good evening Malawi wherever you are. Tikulandreni konse nokumene mwayatsa kanema walumtene. Moses Magawa nkati mwa program ene yachidzulo. Tonight tikugwira ntchito ndi Gerard Katsonga amene ali pa makina. Timatero kuti ngati mulibe lawyer ndiye kuti ndi bwino kukhala chete ngati muli ndi nkhani ina iliyonse yaboza. Boma latero kuti silisekerera wina aliyense m'dziko muno amene azifalitsa nkhani zaboza malamulo adzigwira ntchito. Timafuna titakambirana kuti kodi bomali zomwe likulankhulazi mukugwirizana nazo kapena langofuna kumera mano amphamvu oti nkumaluma anthu m'dziko muno. Chimenechi chimene tabwerera madzulo ano kuti titamva kuti niyo mmene likuyendera dziko komanso mmene zikuyendera zinthu. Kodi bomali likunena nkhani yoti amalawi mugwirizana nayo kapena mwina langofuna kuti lionetse mano kuti lili nalo mphamvu. Chimenechi chimene madzulo ano tifuna titalankhulana pa nkhani ya mauthenga abodza. Timatero kuti ayi sitichitanso kuchedwa ambiri akuimba ka iPhone ndi bwino titole anthu amenewa kuti tiyamve maganizo awo pa zomwe boma lafotokoza. Chifukwa chake mchithunzimu mukuona ndithu kuti tayikapo pamenepa chimene chimaonetsera kunena kuti boma la Malawi ndi limenelo. Kumalembedwa makalata ndipo makalata amatuluka ndi maonekedwe otero choncho. Chimenecho ndio madziwa kuti boma lalankhula. Komanso ndithu pambalipo amakhoma kuti iweyo tsopano ndiye kuti zatsimikizika kuti wapezeka uli m'manja mwa malamulo makamaka ku court. Timafuna tikambirane zimenezi kuti kodi nzika za dziko lino tikuyenda bwanji ngati dziko muchitika maboza m'dziko muno. Kodi ngati zili choncho bomali pamene lafotokoza mwazilandira bwanji kapena mwina mukakhalanso inu mukumaona kuti boma langofuna kungopseza nzika zace. Program yake imakhala imene yopereka maganizo anzika onesetsani kuti we should be responsible enough kupereka concrete decisions komanso ma views amene ali oti akhoza kuthandiza dziko lino pakayendedwe kake. Tioneko kuti kodi ni ndani amene ayambirira pa line apa kuti timve maganizo awo kuti akuti bwanji. Mwasula bwanji madzulo ano? Bwana muli bwanji, mwasula bwanji? Hello. Tapereka mwayi, mwasula bwanji? Mwasula bwanji. Ainda swera muli pa phokoso timati mutasuntha kuti timvane inu ndife pano. Ana kumveka, TV kumveka chilichonse. Tisunthedi pang'ono. Sunthani ndithu. Dzina lanu kumene mwatiyimbira madzulo ano? Unaliyimbira kumponera kudowa Mr. Chibwe. Kodi Achibwe tinene kuti madzulo ano mawu kuchokera ku boma kuti pakuoneka ngati chibwana chalowa m'dziko muno sitisekerera aliyense olankhula zinthu zaboza ifetu malamulo azithana naye munthu uyu. Mwazilandira bwanji kapena boma likungofuna kupseza nzika zace? Abobo boma lusila chite bwino. Choyamba nchimene chocho. Sana chite Tili bwino. mu democracy. Tili mu democracy. Ndeno ngati tili mu democracy anthu asiyeni ayankhule. Sanga lipena bage zinthu siziyenda bwino. Anthu ayenera ayankhule kuti zinthu zikonzedwe. Ndewo atangone kuti ayi ngati wakambita zinthu zina zosakhala bwino kuti anthu awakhengera awapsinja ndeli nzosagwira zimene zonse. Angozisiya kuti anthu azingolankhula azitsegula pakamwa amene aganiza. Anthu azingolankhula chilungamo chimadziwika chokha. Ndengati chilungamo chimadziwika kale chilungamo chikadziwika. Koma atane kuti anthu awachirani awacheke pakamwa ndeli nzosayenda. Koma soma pamoja na pauze lili mu democracy pafunika anthu ayankhule maganizo awo. Pekena anthu ayankhule chinthu chimene chilipo. Kusiyana kuti awacheke pakamwa. Tathokoza kumva maganizo anu ayambirira kumponera. Zona zake kuno kumponera kudowa ndithu. Kane Burundi imene anthu awasiye ayankhule. Tathokoza kumva maganizo anu. Ife Mr. Chibwe kuno kumponera. Tathokoza kwambiri. Amene unda Chibwe yakuti anthu tili mu democracy aliyense ndi ufulu omalankhula maganizo ace osatseka anthu pakamwa malingana ndi kuganiza kwawo. Muganiza motani pa line apa mwasula bwanji? Ndasera
Mwasabanje. Ndaswera lanu dzina kumwe mwatimbira. Ino malumikizana ndine Tyson Matiki kuyokera kuno kwa Msondwe kuli Longwe. Kwa Msondweko mukuti bwanji pa nkhani imene tikukambira nayo? Tikaonesesa kwambiri dziko lino. Timakamba zokuti lipeza ndi democracy. Makamaka kuno kwathu ku Malawi. Ndipo democracy itabwera inabweretsa zinthu zambiri zimene zimapangisa kuti Malawi tizimva bwino kwambiri. Ndipo timaenjoy hadi ndithu ko basi democracy imene ichifuna kuti tili ndi ufulu wokwanisa kuyankhula china chilichonse chimene tikhoza kuchiyankhula koma tisaonjezere bodza. Chifukwa bodza likumapangisa kuti anthu ambiri izigwa m'mavuto. Tikumapezeka kuti tikumanama zinthu zipa makamaka pa social media apa anthu tikumawako ndi nkhani za bodza zimene anthu ena kumakwanisa kuzikhulupirira kana ngati kuti ndizona pamene zinthu sizili choncho. Democracy sananeze kuti ndi bodzayi koma ndi kuti tingokhala ndi ufulu wakayankhulidwe kachitidwe ka zinthu osati pachitidwe ka zinthu tionjezerepo bodza. Zimenezozo ndi zimene zikwanisa kuti Malawi wathu azikhala ngati kuda kupocho pompo chifukwa cha mabodza amene akumabwera. Koma tinaha kuti tikumagwiritsa ntchito njira zoyenerera ndikumayankhula chilungamo wa nkhani imene ikubwerera osati kuonjezerapo zambirimbiri. Ndiye kuti tikhulupirira kuti zikhoza kutichitira ubwino. Ndiye ngati boma lakamba zokuti tikusekerera wina aliyense wofalitsa za bodza. Apopo ndikhoza kunena zokuti liganizo labwino kwambiri chifukwa bodza silabwino. Bodza ndiloyipa limabweretsa zinthu zosakhala bwino mdziko. Ngakhale anthu amatha kuphana kumene kuphedwa chifukwa cha bodza. Anthu ambiri anamangidwa ali kumbende chifukwa cha bodza kungokanika kuti ayankhule alizilone chifukwa cha bodza. Ndiye bodza silabwino. Ndiye ngati bodza lana boma lana kuti ithana ndi anthu amenewo palibe kuchovuta ndizofunikira kwambiri. Thank you. Tathokoza Matiki. Wewe kupitirira kumva maganizo a mzika palaini pabwera ndani mwasula bwanji titolena amene wakuteka network yangwa tseka pena pache mwasulako bwanji palaini apa? Taswera bwino ni mwasula bwanji. Ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira bwana. Kuno nditunde ku area 25 tili ndi energy program ino timafunanso same energy kuti timve maganizo anu kuti kodi boma likupsinja mzika pa zimene afotokoza zikapena ifeyo ndi amene tsopano tangotayirira ngati dziko. Ineyo ndikuona kuti boma silikupsinja mzika komano kuti kupeza mzika zili ndi ufulu woyankhula ufulu wopeza kugwiritsa ntchito komano kuti tisayadumphe nawo malire. Titha kuyankhula koma kuyankhula kwathu kuti tisaphwanyeso ufuwiso wanthu ena. Zimenezozo ndi zimene zikufunika. Ndiye boma ngati likufuna kuteteza liteteze kwa iwo amene akuyankhula komanso akuphwanya ufulu wanthu ena. Mwina izo pamenepo komano kuyankhula kokha ndithu asiyankhulankhula ifuati ndi mu democracy koma kuyankhulako kusakhaleso kuphwanya ufulu. Chabwino. Munthu wankulu. Tathokoza bambo anga kwera 25 mukhalendo usiku. 25 Dameno Kazembe. Tathokoza Kazembe mukhalendo usiku pambana. Ezikomo. Iwa kuti ayi ankhula anthu aziyankhula koma ngati ali nkhani zabodza ndi kuti zimenezo zopsinja anthu ena zisachitike mdziko muno. Mwasula bwanji palaini apa? Ndasula bwino laino aje magawa. Ndasula bwana lanu dzina kumene mwatiyimbira bwana? Ine ndituba wimene uno kuchiwani kudedza ukasina wabara. Kumene kudedza kutigwire zotani boma lifuna kupsinja mzika kapena nzika zimene zangotayirira machitidwe ake? Kunena chilungamo boma halimene ndi malamulo. So ndekuti amene aphwanya lamulo kaya ndi mkulu kaya ndi yani malamulo amene aphwanya lamulo amene olanda chilango. So boma kubwera ndi measure yanena kuti amene aphwanya lamulo alanda chilango ndonanga kuti boma losera kuicho kunokufuna kukweza timati mgwirizano anthu pamodzi kuti atizitsatira malamulo tikamakhala chifukwa leka anthu mumatsira malamulo zizingophwanya malamulo kuti kunazo chika zinthu zine zitsooneka ndikuti choti malo wachisawa chareko ndikuti kuzipezimene akamba zake apa wina akamba zake komano ngati boma libwera ndi mtima onena kuti amene aphwanya lamulo ndiona ngati zinosiyana ndiso chilukambira naso kuti bwanji alese amadziwa kuti amene aphwanya lamulo amene olanda chilango ndi imene hanilizi. Tathokoza.
tathokoza kudeza kuti tamvaso maganizo anu madzulo ano. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi mwitsatira bwanji boma la Meramano funa kuluma anthu aje kapena ifeyo ndamene ngati nzika tadumpha malire masula bwanji madzulo ano. Amene ndithu ali chete ndiye tuone kuti mwina ndi network yachita chipongwe ndiye tibwere ndiye na kuti kodi ndi ndani. Masula bwanji pala inapa network ndiye kuti sikuti komera madzulo ano. Masula bwanji. Okay, titole kwena. Masula bwanji. Ndasala bwino kaino. Amaseko takulandirani kwambiri. Zikomo. Kenuyo zimene tikukambirana madzulo ano mukuzitsatira ngati? Ayi. Bomatu like tsopano chichewa kuti ngati mdziko muno anthu adzingolankhula zinthu zaboza zopanda nawo umboni ndiye kuti boma silisekerera iyayi likhala likumatenga ma step malingananso ndi malamulo a dziko lino. Ndiye ngati munthu ukudziwiratu ulibe lawyer ndi bwino kukhala chete ngati uli ndi nkhani zaboza ndiye timafuna tikambirane madzulo ano kuti kodi iniyo ngati Amaseko bomali kapena likungofuna kuphinja mzika kuti zisamalankhule zikhale chete mzika mdziko muno kupereka mantha kwa anthu kapena ifeyo ngati nzika tadumpha malire nache machitidwe athu. Timve 1 minute chokera kwa inu. Zikomo kwambiri. Pamene boma lubwera ndi maganizo amenewo kuti munthu oyankhula zimene sizili ndi kulakwira di malamulo chifukwa nzakoja makhangati wamphwanyira ufulu. Chichewa chake timati kuipitsirana mbiri. Chifukwa umakamba chinthu choti chilibe umboni kachizunguka kamati evidence. Ndiye pamene likubwera ndi maganizo amenewa bomalo lidziwe kuti lolo ndi kholo la anthu 20 chakuti miliyoni. Ndipo maganizo amene akubwera nawowa nthawi ngati ino ya democracy nzosayenera kuti boma likhoza mabweretsa maganizo ngati amenewa. Ndiye mulankhula kuti chanzo pano. Ndiye ndifuna ndikufora kwa zeleni bwino. Ndiye tikatelo kuti boma lufuna lidzimanga munthu amene akuyankhula ngati muja ndinenera poyamba kuti ndikuipitsirana mbiri. Pakuipitsirana mbiripo pakatipa pali democracy. Ndipo pali ufuluso. Wina aliyense ngakhala akubomawo ali ndi ufulu wawo akhoza kuyankhula amene angayankhulire koma asaphwanyire wina ufulu. Chifukwa kukhala ngati kuti akutenga positiki anthu nkwamata pakamwa kuti asamayankhule. Pamene china chilichonse pa dziko lino lapansi chimadziwika nkuyankhulidwa. Ndipo dziko losayankhula silingakhale dziko. Nanga afumu alengeza bwanji chitukuko kumidzi. Ati awagawira bwanji magulupu wawo kumidzi. Kumachokera nkuyankhula. Ndiye nangoona ngati kuti ineyo ngati munthu zinthu zina akamachita kubomako ati ambaganizira silili mu nchipani chimodzi koma ndi democracy imene imamasula wina aliyense mu nthawi imene kumabwera democracy imeneyi. Ena anafera ena sanafere tili nawo ali ndi moyo mpaka lero. Ndiye sizingakhale zomveka kuti akhozolero kuti mwina chimene wayankhula munthu uyo chili ndi umboni kapena kuti munthu asayankhule popeza alibe lawyer atusadziwa milandu. Lawyer ujayo amachitwa werenga mu buku limenenso lidapangidwa ndi anthu koma nokuti mukone kuti lawyer ndi munthu wamba amene alibe omuyimira ngati lawyer amene zimasiyana chifukwa anthu aja ndi Amalawi koma mukone kumene kujako amakamba chizungu amabisa yani kodi chifukwa chichewa amachidziwa. Ndiye munkothi muja akapita nayo milandu oweruza uja amakufusa chimene weyo mamva chiyankhulo. Munthu uja amatonena kuti ine ndimathoyankhula chichewa koma tsopano mteni iwo aja mukone zimene amachita amakamba uyankhula chizungu koma wafotokozera kuti iweyo umamva chichewa kumene kujaso ndikuphwanyira munthu ufulu amene uja anamufusa uja wauza chiyankhulo iwo aja akasintha chiyankhulo china.
kumakhanga limene bajabo amalawi ife bena bake tidakaliwo gona kwambiri chifukwa milandu yathu muno majaji tili bazungu koma nkwapeza kuti umene kuja akuyankhula chizungu koma nda amalawi ndi mwana wache uje amene akuyeruza milanduyo koma akuyankhula chichewa akuyankhula chizungu kani lezi makhala zodabwitsa kuti iweyo wauza kuti ineyo ndimamva chiyawo milandu wakoja ndekuti iweyo yankhula munchiyawo ndiye ngati iwe wafotokozera kuti ine ndimankhula chankhulo chakuti iwe ati adamatenga sitepe kuti mlandu sufunika kuyikako chizungu yapo ndiyankhule chichewa ndiye akanenolena kuti so amaseko mwatitengera kwina koma ndumvesetsa mafuna timalize ndi kufunsa kuti boma ndiye kuti poti tili mu democracy lingolola anthu azitsegula pakamwa pachili chonse chimene chilibe umboni mufuna kulankhula bwanji padzulani okay boma lisatseke anthu pakamwa chifukwa tili mu democracy koma tsapano tiyeni timutenge munthu ndi ndani munthu ali ndi ufulu oyankhula koma ayankhule zokhazo zimene zoti zili ndi umboni koma zopanda umboni kuti munthu uja akungomunamizira ndi milandu kukotiko chabwino tathokoza maganizo anu kumva kuchokera kwa inu amaseko mkhale ndi usiku wabwino zikomo kwambiri thank you so much kupitira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji palaini apa ndaswera ino ndaswera kuti kodi kumeneko dzina lanu bwana kunzimba kuno tiyambire pati kunzimba ine chamuhanya kuno anyamuhanja chamuhanya chamuhanya thank you so much tiyambire pati nkhani imeneyi boma kapena alifuna kuyika anthu ake kuuna kuti asamalankhule kapena mwinadi nzoona anthu mdziko boma lotu sikuti izizi zangoyamba lero ya zili malamulo kuti anthu onse amene amayankhula zinthu zimene alibe nazo umboni akuyenera kuti azizengedwa milandu inu musimukumbukira nthawi ija amene imalamulira MCP mbuyo anthu amamangidwa atu chifukwa chongoyankhula nkhani yoti angolemba kandi pa social media mbusa uja wakuzuzu wa CCAP anamangidwapo chifukwa chongo mulemba nkhani yo kamba za ngozi ya ndege kuchikangawo indeka so ifeyo amalawi zimezo sikuti kapena zimezi chataziwa alaya ndeboma ili sikuti limene likupitiliza kuchita sikuti zayamba pa iwowa ya ndi malamulo nditu kuti munthu akamayankhula zinthu zimene alibe nazo umboni akuyenera azinchatidwa ndipo azipita kundende chifukwa munthu wina aliyense muziko muno ukamayankhula chinthu kaya cholankhulira munthu wina ukufunika uzikhala kuti iwe uli ndi umboni wokwanira kuti utayitanidwa pabwalo lina kuti ukafotokoze iweyo ndithu ukapereke ma evidence okwanira kuti zimene ukuyankhulazo maumboni ake ndi awa koma ngati ukungoyankhula zinthu zimene zilibe umboni ndikulakwira munthu yoto kapena kulakwira malamulo inde ndeno tikuyenera tiziwe zimene zikuti kaya ndinu ama radio station inu ama TV musanawerenge nkhani zanu muziyena mwapanga kale kafukufuku kuti nkhani tofuna tilengezeyi ili ndi umboni kapena ilibe chani umboni chifukwa muziko muno muli ndi malamulo muli malamulo oti even ngakhale inu ama radio station anganema inu muli under ujeni ya magra ikwena ikutengereni nditu kweni iko ikakufufuzeni kuti kodi zimene mwalengeza zili ndi umboni kodi mwafika pamenepo indeka ikwena ikukwizingeni kumene chipena mmapezeka kuti amaledio inu mukulengeza mukuti potozaso mwina mukuti ziwisa nkhani zopotoka ndinu nomwezo aja kunzimba mwatani kodi atikuze ni chilungamo chifapena ngati amalawi ipetikakhala kuti sitikukuza ni chilungamo mumatayirira inde ndeno tikufunikanso amalawi tokatokafe tiziphunzisana so mkananena kuseri boma likumvatu pano inde lizimva kumene kuifa nkhani imwe ibweretsa kuti aliyese azimva chabwino ndesi kuti tingayikambirese kuchipinda iya chabwino
ndingani yonena kuti ife tikuenda tikambire poera pomwepo chipangani kukambidwa poera maradio uje ni luntha yakuimveranso anthu kunja chabwino wawo nde ifeso tikuenda tizikamba zimene zili malamulozo chipati kawiri tu anthu amene ali mtauni imwedi amaganiza ngati kuti anthu amene tili kumizi ife malamulo zochitika za ziko sitimazitani simuzidziwa okay koma ifeyo ndife amene timazidziwa kwambiri wow kuti nkhani zosaziwika bwino zongoyankhula mwakuti anthu akwene azimangidwa ndithu ndipo akapezeka kuti ndiolakwa azikakhala ku ndende zaka zochuluka chifukwa cholankhula zisabosa musawonjezere choncho kupangira kuti inde kaya osati sokuonjezera koma izi ndikubuza ni zitu ndizeni chabwino anthu aphunzire kumala kunotu tinazolera kulankhula nkhani zaboza zosinjirira madziwa zimezi kuti nkhani imatika ngoyambika mwina kaya paka trading center munthu wina wangoyambisa nkhani yaboza imapanga security kupezeka kuti 2 minutes ikoza ukapezeka nkhani yapezeka kusanje yes yapezeka kuchitipa mwanipesa bwino ndikutsatirani zimene zija zimapezeka so kuti ngati nkhaniyo ili yonena kuti mwina ndiyoti ikubweresa chiopsezo pa miyoyo ya anthu ikubweresanso mwina chiopsezo china choyipa kwambiri nde anthu asanayankhule nkhani akuyenera apange kaye kafukufuku ife tikufuna tilengeze nkhani kodi umboni wake ulipo ngati mwapeza umboni yankhuleni koma nkhani ngati palibe umboni isiyeni musayiyankhule chifa mukayankhula ndekuti mukolezera kuti anthu amene amasatira za malamulo muziko muno akusatireni ngati mene taonera anzathu ena kuti pano tikunena pano ali muchitokosi chifa chogoyankhula nkhani zimene mwina iwo sanapereke mwina tipote tili ku khoti timvera kuti khoti linena kuti chani koma nkhani ifeyo tiphunzira Malawi ife kumakamba chilungamo chifa ku Malawi kuno bodza linachuluka kwambiri nkhani zosemerana zinyawu zinachuluka kwambiri nkhani zimene zilibe maumboni zinachuluka kwambiri mwatilangiza madzulo ano ndipo kumzimba timafuna tikuthokozeni komabe nangasimu kanalibe mphaboma kuti tisafike pamene mayankhulapo ena ife ndana amasiyetu mumadziwa chimene chimachitika kodi uje pena zinthu zina zimachitika kuti anthu ena atengerepo phunziro chabwino chifa pena mumadziwa pena anthu zinthu zikamachitika muziko muno pene ndaonene ndakhalira chibadwire ineyo zinthu zina zimachitika anthu mwadani chifoti mwina chozimva kuti iwo mwina ndiyapamwamba kapena ndiotani nde amaona kuti ineyolo ntayankhula izi palibe munthu amene anganditani angandiweruse kapena angandinene muone tunkhani zina zimene zimachitika muziko muno ndikuuze ndi chilungamo mukapeza kuti munthu wakumuzi oti mwina wake alibe zina muziko muno zina loziwika akuti kuyankhula nkhani ngati zomwezi zimene akuyankhulazi apezeka kuti mumva kuti wayimbidwa milandu wagamulidwa akukakhala kundende koma zomwezo kuti achite munthu wina woti ali ndi zina kapena ali ndi zinthu zake zogwirika mziko amapezeka kuti aliyesa amangoyankhulira kutali mwakuti nkhani yathera pano so izi zikufunika zikhwimisidwe kwathu kuno malamulo alipo koma malamulo sagwira ntchito ndeno tikufuna kuti malamulo aja ayambe kugwira chani ntchito ayambe kugwira maiko azathutu akamati malamulo amatanthauza adi malamulo kuti lamulo lakuti ukadusa lamulo ili ukaphwanya lamulo ili uyimbidwa milandu anthu amayimbidwa adi kayani zisizitengeranso kuti kaya uli ndi chani kaya ulibe chani umayimbidwa milandu chabwino koma kwathu kuno timapezeka kuti malamulo timasiya pambali chifa choyang'ana nkhope ya munthu tithokoze kumva kuti ayi mwakhudza magawo osiyanasiyana ndipo ife talandira ndithu
chilangizo chimenechi komanso nzika zonse ndikhulupirira kuti zikutsatira mukhale ndi usiku wopambana ku Mzimba tikumusenzera ndi Bambwanga. Ziko mukambiri nsosebwa bwino. Thank you. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo nzika amene ndakhalitsa nawo zoti zimapanga capture my mind. I said no, let's discuss this. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji. Ndaswera maichisale kumzuzu. Maichisale kumzuzu. Well, tukambirana nkhani imeneyi kuti kodi boma lifuna kupseza anthu ake anthu asamayankhule nchani makamaka atitu ngati mphuzu yankhula zinthu. Tateroni timve maganizo anu. Chomwe maganizo anga ndonera kuti boma silina lakwise tikutero. Oho. Boma ilili sili kugawa mahewu ayi. Kugawa chani? Ndikufuna ligwire ntchito pa ground ndiye izizi zoti izimangolankhula amene wina aliyense okukhanya malamulo ayenera kutengeredwa ku khosi basi. Chifukwa achulusa kulankhula kufuna kusangwanisa boma kuti lisagwire ntchito moyenerera. Ndeneyo maganizo anga ndonera kuti boma ilili sili kugawa mahewu mafanta 50,000 koma likubwera pa ground kuti ligagwire ntchito nge wina aliyense amene akuphwanya malamulo ayenera kuonekeredwa kutengedwa akayankhule pa court asanyengerereso ayi usakhale kunyengerera chifukwa nde anthu awonjeza kwambiri zochita zawo zosangwanisa kwambiri. Tamva ndipo talemekeza maganizo chokera kwa maichisale kumzuzu mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo. Program ipitirira mwaswera bwanji mwaswera. Ndaswera inu mwaswera bwanji. Ndaswera bwana. Apostle Henry Gwenda kuchokera Blantyre. Apostle, you're welcome into this program from Blantyre. Mukuitsatira bwanji nkhani siboma kapena ali kufuna opseza anthu ake kuti angokhala chete. Nkhani sikuopseza. Koma I don't understand anthu andalewa kuti kodi amachita motani. Chifukwa yonena kuti nkhani tichokere pamene tilengere ngatsatsa zayi kuti njovu ichoke mnyanga ndi nkhani ya dzulo dzana. Imene azodiaki komanso inu aluntha munawalengeza kuti a president akuchoka. Komano kuchoka kwa president mwina nkhaniyo yachokera ku MBC. Chifukwa MBC ndamene anayamba kuulutsa kunena kuti a president akuchoka, of which waja amakhala mbali nthawi zonse mbali ya boma. Ndiye atalemba pa page yawo alinafe mlamba napeza kuti after 5 minutes azichotsapo zinthu zija. Azodiaki anapezeka alembanso zinthu zomwe zija kapena kuti anaulutsa pa nkhani zawo, of which anapereka kuti ku airport anafunsa ndipo anavomereza. Komanso inuyo you had mwina mwedi kozonena kuti ma trusted sources. For journalism mmene maidziwira eneyo, you cannot just post china chake chimene iweyo suli nacho information umayenekera upange source information. My surprise is kuti anthu awa alola kuti mwina mwake inu aluntha ndi Zodiac akupange really track muchotse zinthu zanu and mupange apologize to the public. Yet zinthuzo zachokera ku MBC, of which MBC yo imalenga information yoyoka kuboma and zatheka bwanji. Nde ineyo kwa ineyo it's a surprise sibodza ndizoona zenizeni and zimene kuti uzaiwozo ndezabodza. Zimene kuti uzaiwozo ndezabodza. Amazoona zenizeni ndi zimene zinaulusidwa nthawi yoyambirirayo. For MBC singanene bodza, Zodiac singanene bodza, inuyo simunganene bodza. Yes. Ndiye ndimafana ndi auza amalumba kuti palanzawo pamene adalilipo akunkuyu where is he? Sinthawi yomanamizana ino ndi nthawi yoti tiziuzana zoona zenizeni ndi chifukwa dziko lathu sili kupindula chifukwa yoti timauzana zabodza. Ndi anamalumba akamayima nkumenera kuti ayi
zinaenda chonche apepese ati watengera kumakhala ngati wamkulu wawo zimenezo sizoyenerera. Ngati akutengera kumakhala ngati mkulu wanu amene kena atenge MPC atenge Zodiac atenge soino aluta apitisanu kumeneko. That is bias kutenga radio station awiri inayo nkuisiya. Apostle, are you still here? Network. Ndekuti ya kangati ya samwisa uje na Apostle mapitira kulankhula. Ndekuti basi ndekuti achokapo. Mwina akhoza malizitsa zimene amalankhula. Komabe ife tonse tatsatira kuno lomwe on behalf of mwina ena amene sangathe kufika pano kulankhula ayi nkhani imene afotokoza Apostle ndiye kuti tikhoza kutsimikiza kuti mawayilesi anakwanitsa ndithu makamaka afotokoza kuti ayi sizinalidi choncho. Ndipo ngati nkhani yake imeneyo ndiye kuti president sananyamuke tsiku limene limafotokozedwa, ndiye kuti anazanyamuka tsiku lina, of which imeneyo yakhalanso nkhani mdziko muno kufotokozerapo maganizo just to clear kuti lile the president sananyamuke tsiku limene limafotokozedwa mwina ndi wireless, komanso iwo ananyamuka ndipo pali clip imene ilipo imene amasanzika mdziko muno kuti ayi ndikuchokapo, ndipo anafotokozako ziwiri zitatu that video imene tikuona kuti ndiye kuti pali nkhani ndizo samwitsa sitingafotokoze kupyolera pamenepo. Bwanji malangizo amenewa tiagwire nkuwalandira popeza mbali zonse zikuyesetsa kuti dziko liyende bwinobwino pasamakhale nkhani zimene sizili verified. Kupitirira kumva maganizo anzika. Mwasula bwanji pa line up? Ndili bwino. Apostle achokapo pano atsamwa network itu imeneyo mwina abweranso tafika kuti nulanu dzina. Ine Chipimbe kumangozi kumalindi. Ife timati tipitirire ndi kulandirabe maganizo mwitsatira bwanji. Tikumaona kuti kapena boma lifuna kumaopseza anthu kapena ndiye kuti anthufe ndi amene tili ndi usamva mkuku. Ine ndikhoza kunena kuti bomalo ndi kuti layamba kuopseza anthu pachifukwa chonena kuti maboma onse apita m'Malawi muno osamakhala ndi chidwi ndi anthu kuwauza zona zenizeni. Chifukwa anthu amembekezera kuti ngati tingamve zona tikuyenera kumva zona kubomako chinthu chisanayambe kuchitika. Ngati chinthucho sikinachitike kubomako sanalengeze mwina ena chinthu chija achiyamba kuchilankhula ndi boma anolabwera poyera kuzasimikizira kuti mwina ndichoona kapena ndichaboza. Ndikuti anthu akulephera kutolera information yenini kudzera kuboma lawo. Ndikutero ngati anduna zofalitsa nkhani akanapezano njira zonena kuti boma lawo lingatafuna kuti liyende bwino lisakhale ndi zinsinsi. Lisakhale ndi zinsinsi? Lizifika poyera ngati dziko lawo. Ngati anthu awo walamulira. Chifukwa chisisi limene tikuona ngati dziko lino ngati sili kupita patali nkhani yake chisisi. Tingoyerekeza ngati kholo pa nyumba ladwala. Ndeti kuabisirana kuti mwina kungoenda mukachetechete kupita kuchipatala. Mwina ana ndikumafusa kuti makolo athu ali kuti. Makolo ataenda mwachisisi. Ndekuti pamene pokholo ndi anake likuenda bwino. Kodi imene muyifanizira iti ya president? Ndikungonena ngati ndikungoyika ngati mbali ya chisisi. Chabwino. Ndimafuna ndipesetsa. Ndibwerere mbuyo ngakhale za malemu azingu amkhaliza. Tinamvera mwina maiko akunja kuti mwina ku Malawi zikuoneka kuti zatere pamene dziko lathu kuti limepoyera lituze ngati ya Malawi zimakanika. Ndizimaziwa kuti dziko likodi anthu ake amaganizira motani. Kodi chisisi munthu umapanga ndi anthu ako nanga chitukuko nanga zinazoyenera kuchitika dziko muno tingafuse bwanji nanga tikafusa kuti nanga tiziziwani ndani. Nkhani yanga ima pamene boma lichepese kuchita chisisi ndi anthu ake. Tagwira mawu amene omwanena kuti lichepese kuchita chisisi ndi anthu ake iyayi mukhale ndiso kuno kumangochi. Isamamvere kunja kapena kuwajazira kapena madera ena tizimva kuchokera mu dziko lathu. Anthu ankhani aziauza zona
azituuza tikalawo masuka bomalindiraku talivotera ndi mtima wose tathokoza kwambiri kumangochi mukhalendo usiku wabwino. zikomo kutolera mfundo ndi nzeru za nzika kuti tingayende bwanji limodzi akuti boma tamauzana atola nkhani bwinobwino ndipo atola nkhani aziuza dziko zinthu zomveka kumeneko kuchokera kumangochi. Pitira kumva maganizo a nzika. Mwaswera bwanji? Taswera bwino. Bwana ife taswera kuno lanu dzina kumene mwatimbira? Ine ndine Kenya Puma kuno kumzuzu. Kwa mzuzu timve maganizo anu. Boma laima motero kuti aya tikonze chisokonezo chomalankhula zinthu zaboza. Kapena angofuna kukhazika nzika chete kapena akunena zoona? Ya ineyo kunena zoona makawa nkhani imene ndi yabwino. Chifukwa choti anthu ena amatengerapo mwayi chifukwa choti boma la jemla kukuta moyo ndilodeka. Kodi ndilodeka? Ndilodeka. Ndena amatengerapo mwayi kuti kumayankhula zinthu zopanda pake. Chifukwa boma la Pitali sanapanga zinthu mademo sanapangepo. Ndeso kono niyabwera bomali ina kumalowera kumankahanga takuderera. Nde ina kupanga chisankho chimene kuti ena azitengerapo phunzira akamapanga zinthu zopanda umboni. Fa kuyankhula kumene usokukhala bwino yayi. Afunika ngati pakanopezeka nkhani zofunira kwambiri kuti azipeza umboni weni amene nkhani ijaziyinena. Kuma kumanena zinthu zosakhala bwino sizimakhala bwino yayi. Sangati zozero mweri amana kuti yayi apita mnthali apita kunja amene zabozi. So kumapanga zinthu zimenezi kumapanga imene ndi mtopola. Simchitidwe wabwino ine ndikugwiza nazo kuti alangidwe ndithu anthu amene sakupanga zinthu zabwino. Ena ma social media awa akumatengera for granted. Kumanyoza msogolero wa ziko chinthu chosakhala bwino yayi. Sakupanga zapita sakupanya sofulu pamene bayi. Malamulo alimu ndithu. Ndithu asogolere. Ndathokoza bambwanga ndikumbuseni dzina lanu ku Mzuzu. Ine ndine Kenya Poma Mwafulira uno kumzuzu. Tathokoza dada Mwafulira mkhale ndi usiku wopambana. Tamuonga ndichomeni yeo. Yeo nati. Kutero kutsindika kuti ma social media amuso ndi anthu agundika kwambiri. Kumangolemba chilichonse chimene achiganizira malota kaya matani chimene chomangolemba. So Mwafulira kuti pafunika ndithu boma likepo maso. Maso ako bwanji madzulo atipalaina apa? Mulipaji pakumaka. Bwana ine ndili bwino kaya ndi ndani kumeneko bambwanga? Mwafika kukasungu kwa chiwa kumazeyo kwa wimbe kutuwa kukasungu. Kukasungu kwa wimbe ajuwawo tiyambire pati nkhani boma likufuna kukhazika anthu chete kapena akuongola dziko? Tikuongola dziko kwa mafuna kutuza kutenda kuti afuna tibwere munakafusafusa loko timufuna tibwere kujipani chimodzi kapena tili mdziko la democracy. Onkanafusa choncho? Kuna kafusa choncho chabwino. Chifukwa zimene zikuchitikazi ndikupisa information imene ina akakupako imene akuifuna kuti anthu tikhalechera kuti tisamalankhule. Tili mu dziko la democracy ndipo tili mu dziko la ufulu anthu apende ufulu wolankhula. Nani chofuna kuchilankhulira nkale koma ndinakhulero chimene chalakwika chimene chinkafuna kukonza ngati dziko. Alo papa paka. Ndikutsatirana ajuwawo pitizani. Nakokweza kusanja alapa kwino zangu ufuka kuti mwina network yaduka phone yako. Apostle aku Blanta yaja. Amena mafuna ndikuzana na umfisa koma ndo abidiliza. Chabuno pitiliza. Kuli mwamade Saudi. Kuli mbili kufanya democracy. Kwa kama democracy
democracy mzizi amelewa kapita social media kwetu kubize na mambo afuna kala akazi mazike ni mawali sakalete tifojo tafrodi dizira nkula hii sijibane kimozi ndi mutiko ya democracy muda banda gani kimkati information is in zimene kwa social media timana simu Ajuao. Boma lotu lapereka konso zina mwa zisanzo. Zimeze zichika ngati zaboza. Atikumbusaso nkhani za mbuyo mkuti anthu mbali ya kulowa shira uku anthu ena kufika poti mwaphana chifukwa choti akufalitsa nkhani zaboza kuti ayi uyu ikuoneka ngati program yache yasowa ndiye anthu kumaphana kuti program ya munthu yasowa ndiye mukuona kuti bomalo lilibe popondera kuti mabodza akhoza kuyatsa dziko lino. Ndizoona chisi chimene chili cholakwisa chingatsokuona ngati dziko linoli koma mukaitenga nkhani imene ijayo mukakhala chete apa mpawaire sisingatsokulankhula zambiri ndipo chifukwa chonena kuti nkhani imene ija inangobwera koma nkubwera ndi mphamvu kwambiri zetu utafuna kaya kufukufuza nkuneto kuti choona chencheni nchiyani nkhani imeneyi kukasungu kuno kuti zidachitikatu maungano amene walipo koma chifukwa chonoti boma lidabwera ndi mphamvu nkutseka nkhani imene ija mofulumira kwambiri zedi ndekuti anthu adakhala ndi mantha kuti asakhale ndi information yokwanira bwinobwino nanga si anthu amamenyedwa ali kumene kuja anthu tiwena atatuzika kumene kuja chifukwa chonena kuti mwina akamba nkhani ngati zimene zijazo so tidakakonda kuti kuti nkhani ngati zikachitika inu mukumbukira zaka za mbuyo amoti nakulamula abakiri muluzi anthu akucheni kuchira zulu kwa madulidwa mawere kumachotsedwa manu bola lidazabwera ayi zonama kenazo pomasafufuza nkhani zimazipeza kuti ndizoona nchitino kuchitika ndipo tikunena panepo anthu akuchotsedwa ziwalo mosakhala bwino zedi zinthu ngati zimene zijazo boma lidakatenga kukhala pasi nkufufuza chikupangisa zinthu ngati zimene zizi ndi chiyani chonezoti pali futo koma boma chifo limangobwera ndi kukalipakalika panepa chapo ndi anthu timasanga kukhala chete koma chilungamo chikudziwa kuti ndicho chupitakucho ndi mafuto ngati amene sangathe ndekuti anthupe izikhala chete koma chilungamo tikuchita kuti nkhaniyi ikuchokapo ikupitakopo chifoti bomalo labwera ndi chikwakucho chongokwakulo chosafuna kumvetsera kuti kodi chichitika zichicho chachiyani
Mwendi kuyankha modera bombo pakawa. Ndathokoza bambo Joao kwa Wimbe Kasungu mukalendo usiku papana tamva maganizo anu. Ndathokoza mazulapira ndithambo yakudaliseni Tathokoza kwambiri iwo wagwirizana ndi Apostle from Blantyre. Suzoje chitika njano Blantyre but then amafuna tamaliza kapena ndi awabwera mwasura bwanji. Taswera mwasura bwanji wawo. Ndaswera tabweranso kwa Wimbe Kasungu. Mr. Mandela Kasungu. Ayi tathokoza kwambiri. Tipange bwanji ndi nkhani iyi poti nthawi yathu yatha. Boma lifuna opseza anthu ake kuti azikhala chete akuti tungati ungachite nkhani zofalitsa zaboza. Ungodziwiratu kuti malamulo akutsatira. Ndeti kuti boma likafika kulankhula choncho. Nzika zikumamva bwanji nkhani iyi. Ifetu kuno kukasungu nkhani irayilandira bwino. Mwayilandira bwino? Kwambiri kwake ndipo taona ngati achedwa. Tsono inatu akuti ayi si kuti tili mu democracy etu. Tili mu democracy kuma democracy iraitengera mapola kwika. Kuphwanyana naye ufulu wa zinzatu. Tili mu democracy kuma democracy iraitengera mola kwika kwambiri. Okay. Ndipo apapa ndipo kuna karakhala kuti kulibe ku democracy. Chifukwa kulemekezana palibe. Kupasana ulemu kulibe. Pano patu kungoyenda ngati kuti zinyama zokha. Zoti anthu amaenda ovala sizikuziwika. Chifukwa cha democracy yaononga ziko kwambiri. Ndipo lamulo ili mafuta litakhazikisidwa kuti wina akangofalitsa nkhani anzake nakhala nkhani yaboza. Wina akangonyoza munthu wina akangompanga edit munthu wina wake nazindikira kuti chinthucho ndichaboza ameneyo lamulo likuna ligwire ntchito. Okay. Zikuonjeza kwambiri. Izizi zikuonjeza kwambiri. Khala muna atazipeza mwina social media kayatipeza mochedwa kaya. Chitali mafoja ndikugulisa ndikugula ka phone mwina zatipeza mochedwa. Kodi mopyantino ukamba chilungamo. Kufalitsa nkhani yaboza ya munthu wina ndi mulandu. Okay. Ndipo tikatiyang'ana malamulo kunena chinthu chaboza. Timatha kubweresa chinthu china chake. Olo ineyo ntati ndabwera inu amakala mwamba zoti amaderatu amakunena zakuti. Nkukhulupirira zoti mumapanga kachiganizo china musanapanga chiganizo kuti mukumane ndiwo amadera. Mutakhaza kuti nthawi yomweyo akuwuza chinthu chimene chocho chimene yakunyasani kwambiri mukumana nani mutha kundipanga china chake toti mutha kulandira muna mulandu wa magazi ku polisi kuja. Chifukwa chani kukuwuza ni chinthu china chake chakupisa mtima. Kumachita kuti muna mukakhalana pasi kufuzana nkhani njompeza zoti pino kuti mangoseka. Museka bwanji nkhani muno wake palibepo. Lero lino even mabanja ambiri ngati mukuona ta kupasuka chifukwa chokamba nkhani muno wake kulibeko. Kumalai kunoko ufulu wathu tautengera pena pake poipa kwambiri. Sitili pa ufulu uja woti walemekeza maganizo anzako ayi. Komando wina akangopangira chinthu china kuti sikugwiza nacho kaya boma limene kama ukhala sikugwiza nazo umakhala busy kupanga edit zithuzi za bomalo. Umakhala kupanga busy kanda former president kumapanga edit kumayika kwina kumuntu kwina kukanyama kanji zinthu zopanda ulemu. Zinthu rakhawo kanji former president tina ana walandire ulemu. Kandi president amela kuti amula alandire ulemu. Komano kumapanga edit zithuzi za president kapena former president kandi vice president kandi ndani kandi munthu wina aliyese ndi mulandu. Nditecho ndipendibwizana apa ndipo lamulo ili kumala kuno kuli kazikisidwe. Aliyese amene apezeka kufatisa nkhani yaboza ya munthu wina akayankhe mulandu pa khoti. Akafotokoza chifukwa chimene nkhaniyo anaitenga kuti. Alright. Ndithu ngati ineyo ndikugwirizana nazo kwambiri ndipo 100%. Aliyese ofatisa nkhani yaboza kandi watu nkhani mukayankhe basi. Kodi mulankhula bwanji kodi? Yeah, timangonena apo suti zokukhuzani kwenikwena amagawa. Koma timangolikhanga ndino watu nkhani mafaliza nkifa ife kuno kumizi. Mutu wathu waukulu timangana iye. Okay. Chimene mwatiuza ine chimene muna chimene chikuchitika nziko. Okay. Tenga tini mwatinamiza muzeri mwanamiza ziko lose. Ndewo mutakhati mwachibwezeresa chinthu chichi. Ichima chimveka bwino ayi chifulo milandu kumene mukapita kwa mfumu munthu woyamba kufotokoza mbali yake ndamene amakhanga tiwolondola kuposa mwina uja. Okay. Ndewo mutabwera kuti ayi patana kusema kuti mwakuti makachita chizala makutu.
tili ndi matopic ena akalekale amene takhamuna tikubwera nawo panopo kuti chifukwa chati kuti zinachitika ifanyani zinachitika anthu ali ndi mind yolakwika imene inakhazikitsidwa kalekale imene safuna kuyifufuta imene idapangisa kuti chipani chathu cha MCP chikhale chili kubwalo chifukwa cha mind yolakwika imene anthu anapasa anthu omvera mawayilesi yawo ine tingoyimira pomwepo faningalapo zinazo amkhozade upezeka mwalako koma kuti naneso ndili kulophwanya lamulo la munthu wina mukhale ndi maziro opambana Mr. Mazawo tathokoza mwatsekaso program nthawi ayizomo kwambiri amenewa mutikomere mtima Malawi kuti titseke bwaloli kuti nzathu Patrick Pupa akhalenso akubwera excuse ndi nkhani mchingerezi kuti dziko layenda bwanji koma tonse tinali pano zonse zimene tamvapo magawo angapo kuti nzika mwatero kuti ayi mukutiyang'ana ife ngati atola nkhani langizo lanu lamvekatu yes komanso kubomaku alangizako nzika kumeneko kuti komatu mutaonesetsa kuti mwina msamango tseka pakamwa anthu ziafufuzani kuti kodi zimene akunenazi ngutheka mwina pena pake zitha kuthandizani inu ngati nzika ngati boma enanso akuti iyayi taonjeza mpaka social media mu majambula malankhula kumatere khangati kuti dziko lija langulowa chipwirikiti akutero kuti mafoni athu amene tili nawowa ngati tingagwise ntchito mosadziwika kuno bwino malamulo alipo tikafika pamenepa ndiye kuti zambiri tazimva mprogram ino kuchokera kwa nzika kupitanso ku dziko la Malawi kuti kodi tingayende bwanji koma chodziwika bwino boma latsindika kuti kufalitsa nkhani za boza ulibe nazo umboni ndiye kuti ingodziwa kuti loya wako ali pati chifukwa iwo kuboma sasekerera afuna atakonza komanso kukhazikitsa mwambo mdziko muno ndipo ine ndi Moses Magawa bwanji tikusiyeni motero kuti tikumana lolemba mprogram ngati yomweyi next week makambuyeyo akatisunga ndimuthokoze mzanga pamakina ameneyo ndi Nyamata amene wayesetsa kuti zonse zioneke bwino Gerard Katsonga ndendani nakale kuti nkhani zathu zili pa 7:30 mchingerezi Patrick Pupa akubwera tikuyamikeni nonse mwakoma nonse have a blessed night bye bye